Chichin siar mar chransa Christine ní Chathasaigh a chur an 9 díobh nacht. In sa chainte bheirisi, tóthar spléchú ar hábhacht na Feasacht a Teanga sa Ábhair, ag leibhil na hír Ollscoile. Branathar líne líne ag gréthe den Gaelcholáiste, so stoigh gur sin naitibal an fócus a gíon nacht, go dtí mar dhéanaan tú an obair seo go maiid. Agus mónaí éagsúla a chur an béim cóúneach ar Ábhair agus ar hangi. Mar sin dat am de cantir cóthathú Ábhair agus Teanga. Bé an ceart an fractical seo úsáide do bhúnseir ar bí atá múnú Ábhair ar bí tríomh an na Gaeilge. So is múnseir achnamíocht a Bhaile agus Gaeilge í Christine an Gaelcholáiste Luimnigh. Tá seacht mbliana de haithíochaí sa an Ábhair lan Gaeilge. Bhain sí an bíid san achnamíocht Bhaile agus Gaeilge más a bhliain 20 Comáid leis an mhaistre san na dtihas lan Gaeilge agus Gaeltachta in 20. Tá spéis fi léitheicí a ggóthathú an Ábhair agus na Teanga agus an Olbhain agus na dtihas múnseirí a ggóthaic san tamidtihis. Mar sin sí an duine le bheith cantir an Ábhair seo nacht. Tá sé féimnú mar comhordaíthar ar an TTA an Chathasaigh chéime i dteagas Ábhair bunaithe a Gaeloideachta Muire gan smáil líne. Comáid leis sin is cólach leis an bhfuir an achnamíocht Bhaile in sa teirbhís ar garmal do bhúnseirí. Agus ar náid is féidir í leanúint ar Twitter le breis múinte eil ag ní Chathasaigh. So, gan heiliú muile chur má fáilte ribh Christine. Gur míle maith agus gur míle maith as sa bhelumm a nocht agus gur míle maith le Gaeloideachas chumá as curthuirtum a bheith an soilh. So tidal na chainte nú tidal na ceartlanna ná Feasacht Teanga a Chothú sa Ábhair agus mar bhí dearachráta múna manil Coláiste Luimnigh ach is cúraíoch mé sé tábh go féidir é sin ar dús. Tá ann le 7 mbliana a nuas agus bhain mé an imid na Dachslan Gaeilge Scailteachta amach mar atá ráta agus don tráchtas sin an topic a bhí agam ná Feasacht Teanga an bhúntóra conas a héan múntóirí Ábhair i mbun forbethe Teanga agus an ról a hagann mar bhúntóirí Ábhair conas go féidirlinn an t-ábhar agus an Teanga a cóthathú le chéile agus tá aglar mé seora ach tá turas an PhD tostathe go mbliana chumá agus sin an t-ábhar bheith idir lábha gan don PhD. So ní san ólí mé ar an Ábhair roinnig mé na clasna agus na strátéis síotha gomsa agus na stofar riil mé ó thosaigh mé sa scoil. Mar tá lúta chumá an TTA nadidir bhfuil chumach bibh ar an glór iarchéim a nuair sin i Coláiste bhir gan smáil a chlór seanscimíoch spéisiúgah sa chlór chlór tá díorathe ar bhúntóirí Ábhair a bhún tríomhan na Gaeilge chlór anafracticiúil ar fada tá ann a dhéiríonn isteach ar cóthathú an Ábhair agus na Teanga na scileanna a thaid taisteáilt uainn mar bhúntóirí Ábhair na héan láir scoil agus an ról ar le atá gine na scoileanna lá Gaeilge beidir i gcompráid le scoileanna aimíonn tríomhan an bhéarla. Bhí sa géirí tosú amach ar faointe dearfach chomá mar uaireanta nuair atá an t-ábhar seo á phléagan bhí míad a caint mar jaabhlar na dacreachtaí agus na dúchláin agus cinnte tá dacreachtaí agus dúchláin ann ach ag an am céanna ní thugad míad a ggóthain molla den na scoláirí uaireanta ceapan héin mar tá éacht amachchas amach díonta go háirthe na scoláirí na Gaelcholáiste beidir lasmod an Gaeltacht go airíonn lo Ábhair chasta at na háirteise dhéanamh tríomhan na Gaeilge agus chaiscom héin ar aonos is bralam dul isteach ar scoil na héan lá agus má Ábhair a bhúna tríomhan na Gaeilge. So má cóthaíochs agus an scéaltha gom sa taiscom gohfuil cuideagah beidir is scoil na Gaeltachta na Gaelcholáiste nó seans go bhfuil sibh in éad comá sa mar sin tá gach cóthaíochs anna agsúil óna chéile ach an scoil na bhfuilm ná Gaelcholáiste cathaoirleach atá ann tá míid site leir na cathaoirleach tá hartar sé chuig is glár againn. Is fólamóirí Teanga iad farmhór na scoláirí agus is tócha fiú máthú ag múna is scoil Gaeltachta Tam cinnte go bhfuil fólamóirí Teanga os de chóir amach agus ceapan go léiríonn an pointe sin an tábhacht a bhaineann líne mar bhúntóirí
na scoláirithe gomsa farmhór dómh ní bhíonn teagmhálacha leis an ábhar, leis an teanga las mod an seomra So léiríonn si sin cé có tábhachtach is atá múntóir istigh sa seomra Is tusa an fuinse teanga tá cha ó húsca deire an lé agus an ról atá gine fiú má bhúnan tú ach mbeidh Bhaile, nó Tíreolalas, nó Stair, nó Péábhar, go gaithfidh tú teanga an ábhar a chur chun cíine de ábhar mar seacha sin ní bheidh an teanga cha. Bíonn mionlach scoláirí gin beidir agus bíonn Gaeilgeacha ón mala agus feimid líonard scoláirí ó Gaelscoil na Comás ó cinnte brahan sin ar an ggóthaíochs mátá scoláir mátá Gaelscoilne sa counter ach bíonn sin anna bheith go háirthe bliain le bliana haon go mbíonn an bunú sin nó an tuiscin sinacha nuair a thosaíonn siad. So an terme so tedal na Ceartlanna ná Feasacht teanga Chothú, so cad a cílíon an terme sin. So tagríonn an Feasacht teanga de ólas folasach féin teanga, de bhreistant agus de hiiscint có-éasach ar an bhoghlaim teanga, ar an tagas teanga, agus ar an úsáid teanga, agus molla go láidir í mar gné bhunriachtnach Oineadachas múntóirí. Is é cóthú an ábhar agus na teanga, crílár an tomadachas éifeachtaigh, ach mar sin féin bíonn dúchláin ageis ar chúisna éagsúla leis an tagas ina nuirite ar an ábhar agus ar an teanga a réin. Agus an rud a bhí sa géirí a luúa ná ní chainteoir dúchas méid is táis a goibh ach so muna bhfuil tú go thomláin muíach go fóil ó thaobh na teanga de. Ach má léiríonn tú spéis teanga agus má chugann tú aigeir dígur ní tuigh feabhas. Níor cheapas riomh gimach meán sa ag tuairt na Ceartlanna sa ach gur chus anna chud iirecht isteach ó thaobh na teanga de agus má le cóthú an ábhar agus na teanga. Conas go féidir am teanga an ábhar a chur chun cíans na rangan ach mbeidh Bhaile a hágamsa ar scoil. So úsáidtear an spruch hanga mar bhean chun an tábhar agus an teanga a réin a hagas sa tomadachas. Bhíonn foghlaim ráthúil an ábhar ag brag go mór ar an teanga a réimse an tomadachas. So bíonn anna chud cainte faoin ról atá gine mar bhúntóirí ábhar. An cóir go mbeidh míad ag múna na teanga sa rang ábhar, an bhfuil am againn an teanga bhúna sa rang ábhar. Nadidir orintanta mín na scoláirí sásta má chuann tú anna chud béime ar an teanga sa seomra ach ní féidir aon den ar nach fear an Ábhairt son, breathan an caighdeán foghlaime ar an gaighdeán teanga. Na scoláirithe gom a Naomh I bliana hain. Brehrálam go mbeadh an cumas agus an teanga cha tuairt féin ábhar san áirteist go bra muíach go bra compordach, so caiigh mé an buncloch sin a chosú inis, agus caiigh mé na hocarach le chur chun cín, caiigh mé cruinneasáid na Gaeilge chur chun cín ón géad lá, agus an son nuair srisin siad bliana cuaig bíonn siad bra ábalta tuairt féin ábhar áirteiste an son ag an buinte sin. So roinnt na rudí a dhéanamse ná an céad rud ná I máthúirmse an rud is táchtaí ná an caidreamh atá agat leis na scoláirí agus go tíon gacrad tar neis chuig sin. Má tá na scoláirí anna glic, anna cliste, tuigh na scoláirí go han tapig má tá spéis agat sa teanga. Taisacha má tá spéis an múntóir áirithe sa teanga, an gaithigh siad díiristeach ar an teanga in ábhar ar le. Agus téinte sin th neis ditsa agus an passion agus an gráil ar íon ditse don teanga sa rang ábhar. So an céad rud ná meas a haspáint ar riail na Gaeilge, teanga an tomaranga ná Gaeilge, teanga an tagas agus teanga ó síolte na foghlaime. Agus tais gan go mbíonn clasna de friúla in nach Gaelcholáiste mad le pinós má bhrisin tú riail na Gaeilge cathaoirleach. Ach an stuff sin ar fad ar an leatíomh má tá tusa dearfach féin teanga agus má chuint molla tá molla cótábhachtach na hábhar cartha le bliana haon bliana dó na nós na maithe a chosú ón géad lá agus iad ag spreige. Fiú má háisiid ag tactaiseach ó scoile na aimíonn trí bhean an bhéarla. An tarna ceann ná achfaní Gaeilge chur fáil gan a bheith bre an ummarcha ar achfaní trí bhean an bhéarla.
Buchas lidí tá fios mór takear an scéal ó thosaigh mé is cuilam nuair a thosaigh mé ní raibh mór an ann, tá go go an túfás déanta ag cag le tamlína nús study clicks mar hampla tá sin ar fáil si goil ganis agus is mór an takeíocht é sin nach caihamid casa ar an méle an tamar fad istig sa rang. Chuna bheith machananta taiscam gofuil uanta ann agus chum fi Seán ar siúil trí bhean an bhéle bit a gofuil an fi Seán anna luachfar nó go iann sé go mór don topic sin. Ach brisin sé ridum na chainte an rud a Harlíonn an son ná tosníon déanaan siad obair scrífa agus bíon focail nó go a méle nó gomín an ocraachlecha trí bhéle ina chuid cainte comá. Agus tuigem an son nuair a dearn siad well Ceartúsa an fi Seán ar siúil trí bhean an bhéle sé sin cúisgúil an ocraach le gom, so go fadas go fédalm déanam iireacht ach fanní trí bhean na Gaeilge úsáid agus tá túfástof inis chur fálaigh cag. Íochtar churthú Ábhairtí Omláine i úsáid agus bhí sa cuineamh maríáir seo agus Feasacht Teanga chuna sa chuann tú Feasacht Teanga chun cín sa rang ábhar. Tá roinnt strátéisí ar léthe gom ag an second ach téan gachar tarneis chuig na gná nósanna go bhfuil isig na scoláirí go gaithigh siad Ábhairtí Omláine úsáid san ábhar seo. Fiú an tachtain sicata chuirs cosc ar an so níl ceadachá an freigar se a bhuairt a hiile fuair rang nua agus an freigra a bhí cá gcónaí ná se. So a seoach do choscar sin agus caiigh siad an tíirme nó an freigra ceart a bhuairt de péceist atá ann. So íochla churthú Ábhairtí Omláine úsáid áir de haingt ar nithe gramadí le linn an ranga chomá. Agus an rud atá gceiste gom na sa déiti tú é seo dhéanamh ar an buinte, déiti tú é dhéanamh gan smaoine faoi gan mac na bhíanamh nó déiti tú a bheith réamh fleanáilte beidir le ábhar ar le taise gom le blina héin blina dó má tá idas á dhéanamh gan nó idas sa scríb go bhfuil an mó ordathach ag taistáilt. Ach uaireanta tagan rudí chun cían ar an spotta agus iad a phlé leis na scoláirí. Fiúar maidin bhí sa stigla rang agus tháinig an COMH a bhí a cha inionad CHOMH. Agus chuir é sin ar an gláirbáin agus is tócha go gcuirigh mé ar an gláirbáin ar feadh cúpla láin is agus gnéanaid tagart siar an bhotún san a bhí catínta Naomh. Ceann eile hagan chun cían ná a lán scríbann siad é mar och le bháin agus é sin a scarún tóna céile. Ach nuair derm áir de haingt ar na nithe gramadí le linn an ranga. Níla me leirs me jouler dolisteach agus na riile ceh winnen leis an tiisi ginneach a bhúna, nu na riile ceh winnen leis an mócaníach a bhúna. An rud atá geiste gomsa ná áir de haingt ar na nithe sin agus béim chur an Teanga, má há tú stigla blina cuaig agus má tá riil gramadí éig an dictach chun cín gomininic, díreach é aibsú agus an difriocht idir an gá tíirme a hespáintómh. Ní caiigh tú rud mór dhéanamh as in éoncur díreach an tábhar a aibsú idir rang. Botún na ceartú a ríist taise go gois seo anna dheachar agus uaireanta bíon anna cuid botún agus tá sé dechar na botún a bhainean leis an ábhar agus an son na botún gramadí ach tá ag take an cín comá i ceartú. Ach an príomhrod ná gan ghlacha le botún mhóra go háirithe beidir ag gaint na scoláirí mar cloisian na scoláirí eile é sin agus má hiigigh siad nach gaithigh siad iireacht dhéanamh ní dhéananig siad iireacht. So má chuann tú íochalarthú an Ábhairt is cruinne agus is féidir le scríb scapig an nó sin. Beag isacha caiigh mé freigra omláin na thuirt an bhúntar seo, caiigh mé iireacht dhéanamh ó thaobh na Gaeilge sa rang ábhar. Agus an Ábhairt sin an líne déirnach ná tuigeann scoláirí go bhfuil Cruinneas tábhachtach sa rang seo. Tá isacha más rudaí go bhfuil an múntóir tóca leis an Teanga. Beag isacha go gaithigh siad iireacht dhéanamh sa rang áirithe seo. So leis na nóisina beaga sin agus nósanna iad tógadh siad tamalaíonn iad a cóthú isteach mar chuid an gná cleachtas ach díg ar níg is iad an gnárod an son. So Cruinneas na Teanga feasacht a chorthú sa rang ábhar, tuigeann scoláirí go bhfuil Cruinneas tábhachtach sa rang seo.
So mar hapla is múntar achnig Bhaile mé mar dúirt mé so tá cúpla samplaí go manéis a bhainean le hapnig Bhaile ach gachúair a dhéanamid rang practicúil I ní an ranga bhín measúnú le déanamh againn agus an ceistdhearnach ná cad a dhéon fad difriúil an céad ó eile agus feag na blianta bhí ag dul as na bheara céan fá nach bhfuil an Gaeilge seo chá tá na rialacha déanta chá sa rang Gaeilge tá an ceist le freigartacha agus an aimsir cata bhíon úsáideachá nó an aimsir láthreach an aimsir cata is bralo an aimsir cata bhíon na héanrad scrífas an aimsir cata so just churas an picúir sa le chéile agus a ríist nírá sa dulaisteacha ag múna na rialacha a bhainean leis an mócanílach so níor thugus a cúig bhrí ar dómh bí athraigh cur gar agus fág agus inis tógann si tá iPad na gunn ar scoil so tógann siad gáil sáán agus bíonn si sinnacha ar an iPad agus gachúirtha measúnú á dhéanamh go deirm lo oscail an picúir san agus bí cinnte go bhfuil ceiste cethir scríofa gceart agus le bheith macánta inis agus iad blina dó blina trí ní bhíon feib a hiile leis an gceist san agus Paisa gom gomín tá na rialacha déanta cá sa rang Gaeilge. Rinne mar galéir na rialacha sa rang Gaeilge ach ní chilíonn se sin go bhfuil na rialacha sealbhacha nó go bhfuil siad bra ábalta na rialacha chur bhain nuair atá si díorthaisteach ar ábhar eile. So rudí beaga cosúla bhain, deathróhan, churthain, gearthain agus dágan mar se sin na bríomhre atá uam don ceist áirithe son. An ceansa mar hampla beidir níos mó le blina héin agus blina dó. So mar dúirt méid tá iPad na gin so just tógann siad gáil scáilán a ríist agus de réir sa hámanig dul tríd an éad bínar hu na hocroch le chuisteach sa bhosca agus an sonnig an deire déanaid measúnú ar na hocrochail. So níl an focail rólas a gom tá an focail feice cloiste gom ach ní higa mé ceapan go bigam an focail an bhrí, hiigam an focail agus an bhrí céad fáin géad. Agus is dócha go téan gachar tar neis chuig an cultúr fáilime atá go tásúla gom go bhfuil an cultúr fáilime sin crothaithe gom ó thaobh na Teanga de. Go bhfuil isachá go bhfuil ag fear amach an Teanga agus go gaithigh siad an iirecht is fear agus go féidirló ó thaobh na Teanga de a dhéanamh. Mad leis an rud seo gan dat le blina héin ar dús bíonn siad anna ciún ar fad agus ní bhíonn fánar hu a bheith leirt más os cóna ranga nó rudí nach digan siad a rá ósard. Ach nuair dhéanamid le gach éad bíonn siad mar cuid den gná clachtas ranga airíonn siad níos mó ní níd ar satá an bhlínig dul raig agus bíonn si go deas an son phléilo bíonn siad brasáasta rá tuigim na focail seo ach nílam go chumláán cinnte faoin bhacha leile. Agus degan ná an rud derm ná an féad le aon duine an teirme sin a bhíú nó an féad le aon duine an teirme sin a bhíú I meach níos sin plí nó rud éigent cosúla sin. Ach díreach an Teanga a nascaisteach san ábhar I léirú dómh go bhfuil an Teanga cótábhachtach leis an ábhar istigh sa rang seo. An ceansa bhrála marrá go bhfuil se seo déanta gom be gach chabadal ach le bheith macánta uaireanta ní bhíon am na héan rud a dhéanamh go thomláin na héan rud a dhéanamh mar go mín an méid sin stuff le déanamh ach dígur níomh tá na nótaí gramadí seo chuirteach gom sa nótaí ar teiste ach háirithe. So mar hampla ceantas na hábhar a bhí na gcuineann achnig Bhaile nó staidir so síolte. Agus tagan na focail teaghlach agus clán chun cían ontamar fad agus a ríist ar feag na blianta ní rás ag déanamh a ggóhan beidir ó thaobh na Teanga de nó ní rás a chur a ggóhan béime ar an Teanga agus bhí ag rá cén fá nach bhfuil na rudí seo crínacha nó cén fá nach bhfuil na rialacha seo rólasacha ach níor bhínig mé na rialacha dómh a ríist tá na rialacha déanta sa rang Gaeilge tá na rialacha bhaineann leis an tuise gannadach déanta ach I ggóthaíoch san ábhar cad iad na focail a hagan chun cín go rialta. Fiú an focail teaghlach is minic le tríonn siad teaghlach le héit a bháin chomá. So an teaghlach na teaghlaigh méad an teaghlaigh
clown na planta agus méid na cluine agus de gan ná an son an rud a dhéanam ná dearm nuair atá obair scrífá dhéanamh acu nó obair Bhaile nó Scrúduithe nó péród ná déananig iad rúd don nó se gramadíomh buin. Agus freigrach de chuir dómh chomh má mar blina 5 blina 6 tá siad bra ábalta na scoláirí atá na scoil na lán Gaeilge óthaíomh na Gaeilge de ach an rud atá ag taistáilt ná uaireanta ná beánaí brú a chur orthú mar nuair chuintú ceistarthú an son bíon an botún ar ólasca bíon siad an ann an botún na ceartú iad thaon nuair atá nuair aonn siad deis é dhéanamh. Rud eile rilumm an tatan Seicliosta hís istigh le mar rang bhí na 5 agus bhí níor bhún me iad riomh don srathóiseach agus bhí a gléir mar jouler terma.í agus ólisagah déan secar terma.í cad é an ginneadach don focail sin nó péród agus dúirt siad lom níor a bhisacha chun is terma.í úsáid. So le linn an ranga dosclíamar terma.í chuir mar staach an focail taileach agus bhínig mé an scéal dó mad le furinsknach cad seaan an GU an AI an GI agus le héad mar níor visacha agus ví isiste an ará cin fánach go se seolasacha ach níor haspáin aon duine édó riomh. An rud céine le tanglan.í agus déana mé sin ón géad lá im lína héin tá si mar cuid den rang níléon aibegumsa rá nílam go thomláin cinnte cahamid seician a bhar an bhacail sin nó cahamid seician ar an riil a bhfuin le sin nó péród agus osclíam terma.í nó tangla.í mar is tó déana na héan na botún déanaid botún fiú trí bhean an bhéirle comá agus an cultúir sin a crothú. Tuigeann siad go bhfuil simagumsa sa Teanga go bhfuilm chun tógaigh mé cúpla nó méid sa rang chun terma.í oscailt agus an scéal seo a bhainean leis an bhacail taileach a bhíniú a gceart. Tanglan.í comá mar nuair osclaíonn tú tanglan.í tá rana de friúla. So é sin a haspáintómh cén ceann bhainean le gramadach conas í úsáidan tú é agus é sin a bhola go rialta. Deirm é sin an tamar fad sa rang derm lo. Okay, so raach mí tríad an obair Bhaile ar bhiste libh súlachah thar an obair an bhfuil sibh go thomláin cinnte faoi gach rud a bhfuil aon rud nach bhfuil sibh céad fan géad cinnte faoi agus ar bhiste libh seicianamh ar terma.í nó tanglan.í sular lenimid a raig. Agus rís freigrach a chuirt dómh go gaithigh siad iireachta dhéanamh óthaíomh na Teanga de mar nadidir uair an don dógan siad an ráha éasca agus níoríonn siad isteach ar an Teanga sa rang gábhar uaireanta. Rudí eile an son so le obair Bhaile mar hampla agus a rís is nósanna iad na rudí seo go léir. So dáta scríofa ag bar an leithnig is é sin an céad rudí dhéanam le gachgil a rang blina 1 go blina 6 téimisteach agus chuirm an dáta ar an gláirbáin agus an bhí a scríomh mar déiteigh mé saona scríomh lá bháin agus an son an céad lá eile mína saona agus in aní stómh féin tá siad ag dúiristeach ar an Teanga seans go chuirg mé ceist cin fágur scríomh mé saona é agus mína saona a nómh. Agus tosníonn sé sin beáín clé agus beáín cainte agus ní hógan sé ach nó méid istigh sa rang. De gná dearm lo chomá an dátar bhraca síos trí bhean na Gaeilge agus an bhí a scríomh chomá agus is nó sé sin atá chaneist gotáisacha go taithníonn an stíl sin lom in anad beidir na himhreacha a scríomh. So an obair go léir trí bhean na Gaeilge mar bhí a grá mad leis na Seán an rud a tharlíonn lo uaireanta bíon focail nó bó as spéirle. So don chuid is mó déanam iirecht ach faní trí bhean na Gaeilge úsáid. Don chuid is mó bíon isceachtaí an gan áras ach don chuid is mó tá sé níos éascan san rial na Gaeilge chur bhain ó thaobh an obair scríofa de. Mar bhí a grá so buin úsáid as terma.í tanglan.í má scá agus bhíoach sé mar cuid den rang an cultúir sin a crothú leis na scoláirí ní hé déir an dam mas go gaiithú seicianamh ar terma.í nó tanglan.í. Like, is dach clachta sé sin
muna bhfuil tú cinnte gnéananig tú seic an anad é ágant fiú litrú agus a le héad íochla churthú é sanna dhéanamh. Bhí cuairmach le haimseoirí so cén aimseir atá gceist agat brahann sé seo go mór ar an ábhar beidir go darlíonn sé níos mó le blina haon blina dó ach mar dúirt mé is even lo an aimse chatta bhí na haon rud scrífas an aimse chatta so deirm lo a ríist tanglan.caí a heicáil agus an bhfuil an aimse céine inniu sáid agat ó thús go deire an freigar son mar is minic uaireanta bhíonn siad measca suas. Agus kind of deis a thuairdómh comma mac na bhíanamh ar an Obair Bhaile an bhfuil an Ábhairt agus seans mar uaireanta ní thugad míad a ggóhan amadómh so seans a thuairdómh an Obair a léamh an bhfuil sé go léir san aimse céine agus athrú a dhéanamh nó Ceartúcháin a dhéanamh más gá. An féidir leat struchtúr na habarta jausú deir mé sin in nachgil a rang mar uaireanta déanann siad an Obair cótápaigh sin agus bíonn siad géirí bheith críochnathe cótápaigh son anas nach bhfuil Obair Bhaile le déanamh aá nó péród agus nuair chuann tú ceistarthú bíonn siad bra ábalta an Ábhairt a scríomh i meach beidir níos cruinne nó níos deise óthaobh na Gaeilgeide ach a ríist ann macnamh a thuairdómh oné sin an freigar is fearr an maimime nán struchtúr níos fearr nó níos cruinne nó níos deise chur ar an Ábhairt son agus ag an ná rud tá tóca féin air gomsa ná go mbíonn siad bra ábalta é sin a dhéanamh. An son Scrúduithe agus Measúnaithe agus Corraidh láthair bín roinnt cainte faoi seo chuma agus an ceartún marcanna runna don Caidán Teanga nó an ceartún marcanna bhaint don Caidán Teanga ach na rudí a dhéanam sin ná Abertíam láin ar ríist taiscam go brahann sé go mór ar an ábhar uaireanta le blina 5 blina 6 seans go mbíonn gantanas ama nó brú ama ach don chuid is mó bíon amacha an Ábhairt láin a scríomh. Béimach chur ar Caidán na Gaeilge ní runtar marcan ar Ábhairtí bhí crunne óthaobh na Teangaide. Uaireanta ní bhíonn siad sás le seo ag an tús agus ní ceapan mar deireann siad is rangach mé Bhaile seo ní cordnach mé buair féin Teanga ach dígar níg is nó sé inis na rangan atá gomsa taisacha go daigh siad an iireacht is fearr agus go féadló a dhéanamh agus ní bhíon éon rud firfa níl ag súil le pís a scríbhnóireachta gan batún an éoncur ach tá ag súil le obair scrífa a léiríonn gur raibh iireacht déanta nó gur chas siad cúpla second sa bhreis ag macnamh féin Teanga sular scríb siad an Ábhairt nu ag an deire gur léag siad an pís a scríbhnóireachta agus gur ceartaigh siad rud nó go. So uaireanta bíam sách dín leis an rud son. Marcan na breise a chuairt ag bra ar Caidán na Teanga chuma. Taisagam go bhfuil taid a déanta ag inis ní bhar acu hí sa gláis dá bhéad le chéile don iméid agus an taide bhí a chéná déag siar gá rang sara a bhí a cé. Bhún si an Teanga don gá rang agus an son ag deireann iad thug si Scrúduithe don gá rang agus rang bháin dúirt si gombeoch marcan na breise ar gombeoch an Teanga chuthas Naomh agus an rang eile níor luigh sé faic féin Teanga agus ag an deire an céad rang bhíidir bra sásta agus bra ábalta an Teanga an ábhar úsá de geart bhíidir an ann na rialacha gramadí a bhún si dómh a chur bhaim agus an rang eile níor luigh si an Teanga agus ní airne siad an iireacht céine ag an prád leis an rang eile. So líonn sin nadidir an imneach sé go marcan a runna don Caidán Gaeilge ach nó sa ann a ríist agus téimse ar chuig an cultúr má tá isacha go bhfuil an Teanga tábhacht a ditse marmhúntóir brahan gnéanann siad iireacht níos mó iireachta an son sa rang mar dá bhar. Cruinneas agus Ceartúcháin a ríist bín anna chud lé agus anna chud cainte faoin ábhar seo conas a dhéanaan an múntarach méid Bhaile Ceartúcháin nó conas a churann an múntar tíreolalas cuasaí Cruinneas chun cín sa rang ábhar agus le héad.
So gnéhan na gramadí aibsú cén fá go bhfuil séú an sa. Agus mar bhí sa grá, déiti tú a bheith réomh flanáilte den rud seo ar fad, agus déiti tú beidir gné gramadí ar le a nasca le gach éad. Ach le bheith macánta an rud a dhéanam sin na rudí a hagan chun cín go nádúrtha mar cuid den rang iad a aibsú má tá nótaí nó sleánán ar an scáilán. Just an ceiste chu amach cén fá bhfuil séú an sa, nó cén fá bhfuil séú an sa, nó bhfuil is a goibh cén fá bhfuil séú, cén rial gramadí atá gceist an sa. Go hátha le bliana cuaig bliana sé mar bíon siad san bra ábalta an cúis a bhíonú, agus a ríist an cultúr sin a chrothú go bhfuil míad ar fad díorathe ar an Teanga agus ar an ábhar sa Ranganna Bhaile, agus go bhfuil míad géirí dul i dro bar fios chumá go míad ar fad ag fálam le chéile, agus na chuirla si atá gine úsáid agus gneach na nósanna sin a gin mar cuid den rang ábhar. Botúna ceartú má hagann siad a níos so cultúr na fálama a chothú, agus go hátha ceapan na mór botú na hagan chun cín, is clean am nuair bhí taiscedáin sa seomar ranga gom rih COVID, agus bhí na scoláirí cathaoirleach agus a grá, bhfuil cad gom feig na leabhar agus bhfuil cad gom feig má cóta agus so sin go léir. Níor thóg sé ach gá second a rá. Smaoinigh fin gceist a ríist ar bhiste leat an ceiste chu uair a bháin eile, agus an son bíonn siad bra ábalta ach gan ghlacha leis na mór botún son. Botún eile, uaireanta tarlíonn sé déiteigh botún a bheith ar an scáilán, agus má éicem an botún dearm lo an bhfuil is a goibh an bhfuil si bh an botún a ahand, tá botún a bháin ar an scáilán nó ar an gláirbáin, agus an féidir libh an cúis a bhíonú chomá. Agus gan rud mór dhéanamh as mar is féidir le botún, bíon botún ann agus é sin a ahand bharlam é sin ná iad ag fágan ag smaoinemh go raibh an legan ar an gláirbáin firfa nó crín. Botún súntaach a bháin aibsú agus ceartú, an cúis go chuir sa seach é sin ná bhí sa smaoinemh ar tascan an na hard teiste, agus nadidir bhfuil éon bhúntóireach mé Bhaile a géiste glum ach uaireanta bíonn sé dachar le obair chuirsa mar tá tú géirí an obair chuirsa is fearr agus go féidir a chur le chéile mar sin an rud atá siad a géirí gneach an freigra is fearr a cha. Ach bíonn sé anaíachar ar fad, bíonn an déiteigh anachcuid botún a bheith ann ó thaobh an ábhar de agus ó thaobh an Teanga de, bíonn sé dachar an choramíoch sin a aibsú. So de an ná déanam iirecht na mór botún a fioch amach mar hampla chostig mé na tascanna le bliana chuaig ar madan, agus nuair bailíam iad ag dearna seachtainna ná ciúigh mé amach na mór botún agus madan déiliún seún chuig mé idir an gláirbáin, agus déanam iad bagáin clé, agus an son don céad dréach deile tásúla gom nach méid na botún céine sin ann,ú deirigh mé lo sular bailíam an obair a ríis ná smaoinigh siar tug amach na nótaí bhí gin madan déiliún, agus iireach agus seicíanamh ar an bhoghlamm agus an freigrach sin a bhuairt dómh chomá le go hátha bliana cuaig bliana sé agus iad bra ábalta. Beidir le bliana haon dó trí a ríist tá sé dachar le bliana haon mar ní bhíonn tú géirí beidir legh sneach a chur chuach nuad ach na rudí catínta ag tachan cín iad aibsú iad a fiocha amach. Géisiú iad dhéanamh beidir agus tú dul timpeall an tómra gan rud mór a dhéanamh as agus an son na mór botún a fiocha amach agus a phléileo, bud gan iad ágan ceapan mar bhúntóirí ábhar beag sé anna éasca ar fad nabhar dhéanamh ar na botún ach an son srisigh siad bliana cuaig bliana tríoch sa le héad agus ní bheidh an Teanga críneacha. So máthas mátána danósna gin ón géad lá ag na héon rud eile I bhfad níos éasca an son mátána de nósna sinnacha. Botún catínta an rang a phléileo cia mé seo le idas recipes agus rudí rang Naomh Bhaile. Bhín na héon rud scríofa san aimim tricata an rud céine leis na tascanáir teiste don feimú is bralo an aimim tricata. So tógam just nóméid an rial sin a bhíú dómh. Agus a ríist
níl am ag dul isteach ann agus go míú na deirí agus an stuff sin log díreach go siimplí an sampla bhain le haachnig Bhaile agus an difriocht idir an gáíir sin a phlé agus a bhíú dómh. Agus tógaigh sé tamlí ní bheith sé gart ag bliana héin lárach ach beidir gombeoch sé ag burt nó trúr nó cethir agus dígur níg agus ag tagart siar don rial tuigh feabhas agus aróigh siad níos muí ní comá. So an bhuair cheist agus a réist bhíon anna chud cainte faoin gceist agus uaireanta taiscom uaireanta deireadh múntóirí ábhair is na Gaelscoile nus na Gaelcholáiste is múntóir achnig Bhaile a bhain mé. Ní caiigh mé deireasteach ar an Teanga nó is múntóir tíreolalas mé, ní caiigh mé deireasteach ar an Teanga. Agus pigo mé sin uaireanta seans nach bhfuil an múntóir go thomlan compórdaach ó thaobh na Teanga de nó go thomlan muíach ó thaobh na Teanga de. Ach téann sé ar neiscuig an Ábhair a bhí ag an tús ná brahan an caiidán fálamh ar an gaiidán Teanga. Níl marráin chu gaigh dul isteach agus an rialacha bhaine leis an tuiscin a go bhíú ach go gaigh tusa a haspáintomh go bhfuil an Teanga tábhachtach béim fiú céim na beaga béim ar le chu an Teanga aráló go gaigh si tíirma.caí agus sa lehéadí úsáid. Ach an mór ceist an bhfuil amagain ceapam se agus I móthúm se tá amagain. Is léir an méid táráte gom agus na clasna agus na srátéisi de fúla go bhfuil an stuff seo go léir mar gná cuid den rang a gomsa inis. Ní raibh sé an tús go cinnte ní raibh seach líon hen ach pís ar físa tá me gairí níos muí ní agus tá an Teanga mar gná cuid den rang ábhair inis agus tá cinnte ach bhrálam go gcuirg tú ceisian is glóirtha gomsa na héin lá go deireadh siad ní hé seo rud sa bhreis, ní hé seo dhéanam uair sa bhí nó uair sa tíirme nó uair a bháin sa bhliain. Tá sé mar cuid den rang na héin lá. Is cuiam nuair a bhí seomar ranga gom rih COVID an rud dúirmar ná is Gaeltocht é seomar trídeag agus dúirdar éis sin caiimiid Gaeilge úsáid sa seomar ranga seo. Uaireanta deireadh múntóirí níl amagam tá cuasa mór leathan le déanamh le bliana cuaig bliana sé ní féadlam a bheith ag múna na gramadí. Ach na rudaí go léir atá pléite gom nach ná I thógann siad cúpla nó méid agus leis na rudí beaga na héin lá crothníonn tú an cultúr sin agus tásúla gom go bhfuil an cultúr sin crothaithe gom sa Ranganna atá gomsa go bhfuil míad ag deireasteach ar an ábhar agus ar an Teanga le chéile. An rud eile ná brahan siar na sclóirí tá go bud uaireanta airíonn siad fistrach comá agus ciam mé sin le bhína cuaig agus bliana sé nuair bhíonn siad ag déanamh na rialacha sa rang Gaeilge. Bhíonn sé go deas an na samplaí sin a haspáintomh sa rang ábhair agus uaireanta bhíonn siad bra ábhailte agus bra sásta an rial a bhíú má tá sé clúdathe le déanaíocha na pérad ach an freigarthá gomsa an ceis sin ná go bhfuil amagain tásúla gom gnéon tíonn se bhlum. An rud eile rilumm ná conas le bliana cuaig bliana sé mar hampla. Nuair hámig déanamh critéir rathe den na tascanna nó den obercuasa annachcha den na hábhar tá obercuasa inis. Bhíonn sé sin mar scríofa, bhíonn sé sin mar intaní fála nó mar cuid an critéir rathe go gaithigh tú iireachta dhéanamh leis an mó ordathach nó go gaithigh tú ar úsáid tú tanglam.caí agus tú ag scríomh na heistasá nó anhearna tú seic ar term ar tanglam.caí don bhríthir. Agus bín freigrachtacha bín freigrachtar seici in a bhar son agus bín arthú ticachar sa bhosca gur dhéirigh siad isteach ar an Teanga fadas bhí an obarscríofa an dhéanamhacha. Nú rúbrachí grádála ceapan go níbríonn siad go hanmha chomá mar cuid den critéir gimbeoch an Teanga luúta. Agus is tóga an aitheanta sin a thuirt an Teanga go bhfuil tusa marmhúntóir achnig Bhaile nó marmhúntóir tíreolalas nó pérad díirithe ar an Teanga chomá. So an Teanga agus an tábhar le chéile. Táis gom gur tháinig ceist bháinisteach maidir le Ranganna Praiticiúla. Níl taithí gom ar Ranganna uair a clig go fós bín Ranganna dúbalta gom
ach an tachtain Seicliosta mar hampla bhí ranga gom le bliana dógs bhí mar déanamh pizza don céadúir agus déigh tú a bheith anna agrathe agus déigh cinenne bheith déanta go rih ré beidir an riil gramadí is mó take an cín nó péra a hagan chun cín go rialta ach an rud a dhéanam sin ná na rudí a hagan chun cín le lin an ranga go nádúrtha na príomhrudí a chusús ar an gláirbáin mar hampla an tachtain Seicliosta bhí mar gglairch mé eile an bríthir críthraigh agus príthir agus an críthir anún agus ain bín siad an úsáid an gomininic sa rangachnig Bhaile agus rinne méid derúd ará an táhacht a bhainean le athrá comá mar bhúntóirí ábhar las mud an Gaeltach nó má há tú sa Gaeltach fós tá athrá cótáhacht is tusa an faoinse is luachfra is stig sa seomranga nuair a fág an scoláirí an scoil tar éis séimlíonna sa scoil nó mar sin breathan an caiid an Teanga tácha arna mar bhúntóir don chuid is mó mar hamíd a dagháiló na héin lá ó húsca deir an lé so breathan mar hampla na scoláirítha gomsa an tuiscint tácha ar an ábhar ar an Teanga breathan sé ormsa ina omláin so mar hampla tásúla gom nuair a háisiid stiglam taisacha ní cloisian siad an inún agus an aon chans gnéanam rud mór as na nithe san an tanún agus an tain gneocht na nithe beaga sin na Gearrtacha ón géad lá. Thaisa gom gur tháinig ceis nó ggó isteach ach ag an buinte seo sin méad atá gom don caintach is féidir na ceis na sinna phléinú mátá éon ceis sa bhreis a goibh hamid sásta iad a phlé comá. Stoigh go tuí meisisteach anis Christine agus bail an buíthe a chót dúin as an t-ábhar seo ligean amach agus na túramí tugad agus na fannachtainna a fuairtú ó do chatáide agus an nóia an Obair tarsúla go inis. Beidir go dochlan an táisiilta sé chéad chéis sin stoigh gur lóirtú ar an ábhar seo má tam de cainte rangúir a cléig le ranganí practicúla Conna sa chuann tú béim ar a teangaí agus na scileanna nuair tatú faoi bhrú ama. Tan chéis sin freigartha agad ar gáid beidir go bhfuil le tiiliú ar an faoi sin. Is tócha an rud a réith lom don ceis san ná tá anna cuid le déanamh i rang uirclaigh níl taithí gom ar rangan uirclaigh go fóil ach dearthing go bhfuil brú dá creite ag buint leis san rangan aimimedóireacht a rangan achnig Bhaile nó péábhar agus is féidir leat olbhúcháin i dhéanamh lo rih ré agus is féidir leat iarphlé dhéanamh lo beidir iníg an ranga ach le bheith macháinte is tócha is tusa an rud is leocra má tá tusa muína choíomh na Teanga de má tá na hochrochail ar de hálagat má tá na bríthir ag Gearrtagat má tá póstéir timpeall na háte braham gohfuil a ggóhin arsúla go leis an méid san má tá na nithe beaga sinna Geart gan a bheith buairtha beidir faoi srátéis eile a haingteisteach ach an olbhúcháin i dhéanamh leor dús agus an son nithe gramadí nó péra de phléilo iníg an ranga. Rinne méid derúd ará rud eile dhéanam le bliana héin agus bliana dó ná bíon ceis sa bhreis ar an measúnaithe agus an ceis bhí ná ar álam tú tíirme nó ocracail nó bríthir nua le linn an ranga agus an son sa céad rang practicúil eile dearm lo cattá go bhanis agus ná déananig í derúd ocracail nua nó uirlis nua nó focail nua fiocasús le linn an ranga sin agus an son sa céad eile is féidir iad a fé ach an táhacht beidir bhain an leatsa mar bhún tóir na rangan na uirclaigh agus athrá agus chuid cainte agus na hochrochail a bheith i Gearrtagat breathan gnách an méid sin go húntaach. Gur míle maigad sin Christine agus tá rud eile dó na giribe ag daéileann seo as muitiúir na comis siifriúla tan sa Gaeilge ar fád an sa rang ar a smuintin tú. Go dtí mar thugann tú an rang sin a leat nó tá spectrum có leathan sin ó híomh cumas sa Gaeilge. Is ceist antha bhuair í go cinnte agus tá sé dúchlánach taisa go sé anna dúchlánach ní a bháin a bíonna héan ach le gach blian an rud a réith lomsa ná agus taisa go sé lúte gom ach an cadre sin atá got le scoláirí
agus molla huair dómh agus tá sé tharbheith tábhacht go bigigh na scoláirí go bhfuil tusa ann mar hacaíocht dómh agus go bhfuil spéis agutsa iontu agus go bhfuil tusa géir go muinnig siad a nachfannacht agus a cumas umláin amach agus na nithe beaga a ahand. Má airíonn lo rudéigent anna bheagar fad a dhéanamh molla huair dómh agus iad a spreige agus an son tais go bhfuil sé dachar inis le COVID bud le obair bhirte agus obair grúpa. I bríonn sé sin go hanmha ó thaobh na Teanga de gombeadh siad na idir gobar le duine cumasach ó thaobh na Teanga de háin ann takeíocht huair dómh, but cinnte tá sé anna gúchláánach ar fad. Well, beidir go leanthín hain den córa, Christine, an oid a spéisiú léithe go an san ábhar seo, agus bí me gileann tmúntarí me hain, agus a geirí seo chuirthin cinn. Luí tú go mé leisgart fontí béarlú, ach tan tíhheilean ar náide tá go a rud seo faoi tras teanga, gur féidir le daoine tá gathanga, rud a léamh méarla agus é heagmhil agus a digfal héin a chur an nniuúil in sa dar a teanga. An bhecinn tá a contortí le sin, Christine? No, tá an téirme sin trastan go cloiste go cinnte, bud sin an taithí atá feice gom ná uaireanta an son úsáideann siad focail nó go tríomhéir le nuair tá nachach le chá. Sin an tá feice gom ar scoileirínos. Tuigim. Agus an rud seo faoi an dearcótá go héin ar seo ó híomh téirmíochta dá nach bhfuil an in sa téirme ach lipid agus go méidir go bhfuil tuiscint ar an conceap a bhhad níos tábhachtaí na an lipid sin a bheith acu. No, anna seans ar fad is tá so is géite gan ochrach le go bheitá tríbhean an bhéirle, be fad is tá sin an ochrachí a bhíú tríbhean na Gaeilge so go go sin beidir níos tábhach, beidir go sin níos tábhachtaí. Cinse. Smuitiú ar na bhí tú caint ar wallú thuir Steve agus mollú cí, so dóias agus tan cearta go maithíam hain go gaithíonn spragú hacht bhuafa hain, ach linn ar godú linn ar gúnú hain, caithíonn cúnú hacht ó ghaoine fásta atá hartar na daoine ága seo. An ratha thusa go fada le luí tú insinní fólama, so in san ábhar bheith insinní fólama don ábhar ach na mé Bhaile nó Corraidh nó go bí. An ratha go fada le hinsinní fólama teanga a chláú tíbhtíad an ceacht. Déanam íireacht caithfí rá beidir gohfuil me déanamh bheith níos mó le gábhlín nús ó thosaigh an ach mí Bhaile sa srathóiseach nua beidir tá níos mó béime ar intinní fáilama ach bín rudaí anna saléir an son má tá an Teanga lúta ó hús an ranga ach rud anna bhanúsach ar fad mar hampla le bína cuaig gimach tailech agus clán i gceart agat iad a cuid over scrífa, so ní scríbam gomach go gaithigh an tuiscin do go bhar Ollscoile, so na nithe beaga a fiocha amach. Agus go dé hílann tú de bheith a chláú na cainte atá tú go úsáid mar hampla sa teamar ranga, agus tá dúlagad go dtéicí na páistíú agus tásúlagad go sealmhaí siad an teanga tá sa dúsáid. Sin an lína bheith agam hain, an teanga tá úsáid sa teamar ranga a gáil níos duimne na lista focail go ddíireach. Ein tíam go thomláin mar ceapan go darlíonn se sin uaireanta nuair atá listí móra fada folklóra agus an son ní bhíonn siad an ann Ábhairtí Iomláine scríomh, so se sin an cúscúil am gafa le Ábhairtí Iomláine agus na hocarocha le chur sa tuiscil gineadach nó na hocarocha le úsáid go críonn mar is ceapan go darlíonn se sin go minic go mín lista móra folklóracha ach an son ag an deir an ranga ní bhíonn siad an ann an Obair Bhaile scríomh. Níl an glú acu leis na focail sin a cheangail le chéile. Nach dóile go gaithú go nnéanhí é sin go cimsíocht a mé planal omlan scolarsúil agus luí tú obair na Gaeilge a mé obair na Gaeilge ceangail sisteach lena bhfuil ar siúil in sna hábhar éagsúla. Bheadh sé sin go húntaach mar tá sé dachar nuair nach bhfuil sé tarlú in nach ábhar
mar ceapan siad ó is tusa an múntóir tá gafa leis an teanga so bheoh sé go húntaach tá meoch na héan ábhar díortha ar an ábhar agus ar an teanga mar caróg sé sin le gach ábhar tá meoch sé tarlú in neacaile seomaranga ach taiscom gúil sé dechar orint agus tá dúchláán ag buint leis. Tá, go díire. Goma leisciil má tá de craft fan na rudí seo a bí na rudí seo má chorú choú na híthe, okay? Agus i géirí bheith cinse go bhfuil muidir tuairt cotan na féine donna daltaí óga agus bhfuil si a fáil molta as a níireachtaí mar dúirt tú. Beidir ciste bháin eile, ce cos táhachtaí? An teachtareacht nó Cruinneas na Teanga in sa teachtareacht. Tá so tá spectrum omlan am bhaon sin, múintrí atá an analíseach, múintrí atá an espresach, an duine tá analíseach, bhí sé genú stiidir ar na fragaí a thugan na daltaí, an duine atá an tíhhead an spectrum bé sé rá well, is comma, tuigim sin rud atá an duine óga géirí rálam, Seán rud is tábhataí. Go dtí do bhhar bhfuil aidségin idir an dá idir gachan an spectrum an sinna náitir ceartúin a bheith. Ja, is tóga is í seo an bhór ceist. Is tóga go gahamíd choramíocht aimsú mar níl na héan múntóir go thomláin muíach ó thaobh na teangade. Agus taiscom go gapan anna chud múntóirí beidir go bhfuil an tábhar i bhfad níos tábhachtaí ná an teanga. Braham héan go bhfuil si beidir cótábhachtach ach níl na héan duine cosúla sin agus tá cuasaí mór fada le clúdach again caithmid a bheith macánta fin rud sin ach go haidéalach go mbeoch ard agus go mbeoch ard díortha ar an teanga sa rangábhar fiú cúpla nó méid aníos is a rís sa rangábhar ach is dócha go bhfuil clasna de friúla ag gach múntóir is ceist anhéachar í le freigart ach go haidéalach bheoh sé go húntaach go mbeoch béim cóúnach ceartha ar an teanga agus ar an ábhar sa rangábhar ach sé níos éasca arábéid an dhéanamh bhórnta. Agus an éilíonn se sin comas mór teanga ar an múntear fásta. Gan a bheith strahals le rudí a bhíneú nó bheith cuatú stórfachas a cinál sin. Well, dúrú Christine beidir chuig blina déige hin gur bíon rud a smór tá le tóirtin tosaíonn sa táideas go dónda nó idiolaíocht. Idiolaíocht ó hiú bhéim chur ar hangaí agus ar ábhar san am céarna, agus tá luthar an tílarm ghfuil tú ag obair ar an ábhar seo, agus ghfuil tú réile tiiliú taide nó ghfuil tú na lár anis, agus go raimiid céim eile an tosaí i ggéirí idiolaíocht atá a forstin don na fólamarí atá faoinar stúr. Ciara, siad an ghfuil Christine Cratchig go leor agam, beidir go chuir J. Géistarthaí na rinsmidíthe ribh seo, ach nach mai mar thug sí freigar agus is léir go sí sáitin san obair seo agus go digann sí na teorannathe agus an áit bhfuil sí gá. Sin haar cínar fád gur míle mágaí burt Seán agus Christine bhí sé sin Harbh luach for fád agus bhí an lé ag an deire an spreagúil freisin. Christine rion tú an túfás multi practicúla agus nodadé den scoil an sin le múntóiris cum a céin tábhar atá a bhúna acu agus leis an méim mar cuasaí folklóireachta agus Cruinneas sílam gúil go leor multi bratha an sin. Míle buíochas ó Creed a Christine tá sin Harbh luach for so íhamha a cóide agus gur míle mágaí as fellína nacht.